Lama banget, udah jam berapa ini gue nungguin dari tadi. Udah ngaret banget liatin aja. Alah. Wala wala, lu liat ini jam berapa? Jam berapa? Buta mata lu. Jam 12. Jam 12 gue nungguin di sini apa? Apaan sih orangnya lewat lewat tolol. Heh, Maaf ya, lewat. Emang apa? Eh, lu ketawa mulu. Udah jam berapa ini lu baru datang? Ya udah maaf atuh. Maaf, maaf, lu kata gampang. Lu bisa balikin waktu gua dengan Bisa, kata maaf. Bisa, gampang. bisa. Usap nggak? Kalau nggak gua belah pala lu. 100 kali cepetan. Emang kamu tega? Eh, kamu cepetan. 100 kali. 100 kali. 100. Biar kering awak lu makin kering-kering dah lu. Oh, syukurin lo. Terus. Apa lagi? Nah, gampang. Tenang, tenang. Tadi baru berapa? 3. Oh, pasti dia. Ini ada 300.